Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Хамӑр кӑларӑмра эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери чи палӑрнӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Шупашкар ҫыннисене тата унӑн хӑнисене нарӑс уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен транспортра ярӑннӑшӑн тӳлес хаксем ӳсни нумай калаҫтарчӗ. Шӗкӗр хуламӑр администрацийӗ ҫапла пӗлтерет. Автобусри билет малашне 18 тенкӗ, троллейбусра 17, маршрутлӑ таксире вара 22 тенкӗ пулӗ. Шкул ачисемпе студентсем валли уйӑхлӑх билет хакӗ 500 тенкӗ пулать. Пӗр уйӑхлӑха туянакан ытти билетсен хакне улӑштармӗҫ. Троллейбуспа ҫӳреме 700 тенкӗ, автобуспа 750, икӗ транспортпа вара 1050 тенкӗ. Тӗп хулари троллейбус управленийӗ транспортра тӳлевсӗр Wi-Fi вырнаҫтарассине те пӑхса хунӑ. Транспорт карттипе тӳлесен вӑл 4 тенкӗ йӳнерех кайса ларать. Енчен те автобусра е маршруткӑра ятарлӑ терминал пулмасан транспорт карттиллӗ пассажирӑн тӳлевсӗрех ярӑнма ирӗк пур. Хут тӑрӑх вӑл ҫапла-ха паллах. Анчах пурнӑҫра яланах пӗр тикӗс килмест ҫав. Акӑ пӗр тӗслӗх. Шупашкарта сакӑр ҫулхи хӗрача 60-мӗш маршрутлӑ пӗчӗк автобусра транспорт карттипе усӑ курасшӑн пулнӑ. Анчах та водителӗн терминал пулман. Вара вӑл ӑна ҫитес чарӑнура антарса хӑварнӑ. Шкул ачин шартлама сивӗре музыка шкулне ҫитме икӗ чарӑну ҫуран танккама тивнӗ. Халӗ следовательсем тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Лару-тӑрӑва тӗпчес тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Сӑмах Мальвина Петрова корреспондентпа Олег Якимов оператора. Вак укҫа илемлӗн шӑнкӑртатать, йывӑрӑшӗ пур, пархатарӗ вара сахалрах. Кӗсье тӗпне шӑтарать, унсӑр пуҫне аякка каяймастӑн. Паянхи 21-мӗш ӗмӗрте вара ҫӗнӗ ӑслайсемпе усӑ курма май пур. Халӑх тепӗр чухне ун пирки пӗлмест те. Эпӗ ытларах хулара троллейбуспа ҫӳреме тӑрӑшатӑп, мӗншӗн тесен ман проездной, проезднойпа ҫӳреп. Вот. Мана килӗшет, проезднойпа каятӑп эпӗ. Электронлӑ енчӗкпе усӑ курман-и? Нихӑҫан та усӑ курман. Эп ӑна илтме илтнӗ, но эп хам шутланӑ тӑрӑх, вӑл ҫав электронный кошелек текенни вӑл, наверное, ҫамрӑксене валли кӑна пуль. Электронлӑ карта пирки илтнӗ эсир? Илтме илтнӗ. Ҫынсем усӑ кураҫҫӗ, эсир мӗнле шутлатӑр? Куркалаҫнӑ, куркаласа ҫынсем усӑ курнине. Ун пирки ним те пӗлместӗр. Троллейбуспа, автобуспа ҫӳретӗп. Маршрутный проездной ман. То есть проездной. Электронлӑ кошелекпа усӑ курман-и? Курмастпӑр. Мӗншӗн? Не хочу. Паллах, уйӑхлӑх ярӑнма ирӗк паракан билет меллӗрех. Пӗрре илетӗн те кирек мӗн чухлӗ ярӑнатӑн, хакӗ улшӑнмасть. Троллейбус ҫинче ярӑнмалли билет 700 тенкӗ, автобус ҫинче 750. Тавтапуҫ. Анчах пӗр ҫитменлӗх пур. Троллейбус ҫинче ярӑнмалли билетпа автобус ҫинче ярӑнаймастӑн. Троллейбус, маршрутка е автобус пур-пӗрех хула тулашне тухас тесессӗн те электронлӑ енчӗкпе усӑ курма меллӗрех. Унпа тӳлес пулсассӑн кашни тӳлемессерен 4 тенкӗ сыхланса юлать кӗсьере. Электроннипе ҫӑмӑлтарах ҫӳреме. Йӳнӗрех ларать. Мӗн чухлӗ йӳнӗрех? Ну, я, я уж не ҫити кап пулсан, мана 4 тенкӗ пӗрмайлӑ. Йӳнӗрех пулать. Сире килӗшет? Мана килӗшет ун пек ҫӳреме. Кунне иккӗ каллямалла ҫӳрес пулсан вӑл сакӑр тенкӗ, 10 тенкӗ кашни кун кӗсьере юлать. Электронлӑ енчӗке хута янӑранпа 3 ҫул иртнӗ. Патшалӑхпа килӗштерсе ӗҫлекен предприятисен транспортӗнче ӑна анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Хӑй тӗллӗн турттаракан усламҫӑсем вара чӑн-чӑн укҫана килӗштерех параҫҫӗ. Вот ман электронлӑ енчӗк пур. Эп ҫакӑнпа тӳлесе сирӗнпе ларса каясшӑн. Май пур-и ун пек тӳлеме? Пирӗн патра май ҫуккӑ. Ун пекки электронлӑ ҫуккӑ машина ларттарман. А терминалсем ма ҫук сирӗн? Терминала потому что питӗ хаклӑ тӑрать. Ӑна илме укҫа ҫук пирӗн. Тӗрӗссипе каласан. Мӗн чухлӗ тӑрать вара вӑл? 36 000 терӗҫ. 36 000 ӗҫлесе илейместӗр-им эсир? 36 000 ӑҫтан ӗҫлесе кунта? Вара халь мана лартса каймастӑр эсир. Паянлӑха ҫук-ха пока. Ҫапла ҫав вӑл электронлӑ енчӗкпа пӗррисем туслашса та паллашма та ӗлкӗрнӗ, теприсем вара пачах унпа ҫырлахмаҫҫӗ. Калӑпӑр, маршруткӑсем терминалсене пачах вырнаҫтармаҫҫӗ. Пирӗн вара ӑҫта кайса кӗмелле? Саккунпа килӗшӳллӗн эпир тӳлевсӗр ярӑнма пултаратпӑр. 2013 ҫулхи декабрӗн 31-мӗшӗнче тухнӑ Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн постановленийӗ тӑрӑх кирек епле транспорт ҫинче те электронлӑ енчӗке вулакан ятарлӑ хатӗр пулмалла. Кивелме ӗлкернӗ ҫӗнӗлӗхсен шутӗнче банк картти ҫинчи транспортпа ҫӳремелли ятарлӑ счета кӗртни. Шалу укҫи куҫаракан банк картти ҫинех калӑпӑр, уйрӑм хушӑмпа пуянлатни. Лавккасенче пӗр-пӗр япала туяннӑ чухнехи пекех транспорт ҫинче те тӳлеме май килӗ вӗсемпе. Вак укҫа, уйӑхлӑх ярӑнма ирӗк паракан билет, пӗрлӗхлӗ электронлӑ енчӗк е банк картти. Тӑватӑ слайдран хӑшне суйласси кашнин хӑйӗн ирӗкӗ. Чи кирли, хӑвӑра улталама ан парӑр. 2017 ҫулӑн пӗр уйӑхӗ иртсе те кайрӗ. Республика аталанӑвӗн пирвайхи пӗтӗмлетӗвӗсем ҫапларах. Кӑрлач уйӑхӗнчи тупӑш 3 миллиард та 700 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 45% ытларах. Пысӑкрах пая 2 миллиард та 500 миллионӗ федераци бюджетӗнчен килекен укҫа. Налук пуҫтарасси 38% ӳснӗ. Организацисен тупӑшӗнчен тӳлекен пай 340 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Бюджет тӑкакӗсем вара 1 миллиард та 700 миллион тенкӗ. Ӑна ҫапларах пайланӑ: 800 миллионне социаллӑ тытӑма, 640 миллионне вӗрентӳ, 84 миллионне сывлӑх сыхлавне уйӑрнӑ. Кӑрлачӑн 31-мӗшӗнче правительство ҫуртӗнчи канашлура инвестици илӗртӳлӗхне лайӑхлатасси пирки калаҫрӗҫ. Шупашкарти аэропорта юсаса ҫӗнетес ыйтӑва кун йӗркине ахальтен кӗртмен. Вӗҫе валли хӑтлӑ условисем йӗркелемелле. Ку чи малтанах регион ячӗ-сумӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех Елизавета Зайцева каласа кӑтартать. Шупашкарти аэропорта юсаса ҫӗнетесси паян хускатнӑ ыйту мар. Юлашки ҫулсенче пассажирсен шучӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Ку ӗҫ пахалӑхне те витӗм кӳрет. Социаллӑ сетьсенче те сӳтсе яваҫҫӗ ҫакна. Эпир Шупашкартан Турци ҫӗршывне икӗ хутчен тата Крыма вӗҫнӗ. Сумкӑсене илнӗ чухне ҫеҫ чылай кӗтрӗмӗр. Таможня тӗрӗслевӗ витӗр тухнӑ чухне пӗчӗк залра виҫӗ сехет ларма тиврӗ. Пассажирсен терминалне ҫӗнетме палӑртнӑ. Шупашкарти аэропорт ӗҫне йӗркелесе пыракан МАЧ пӗрлешӳ пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ ҫӗр лаптӑкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Аэровокзал комплексне юсаса ҫӗнетме 500 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫавна май кунти техникӑна та улӑштарӗҫ. Сусӑрсем валли те хӑтлӑ условисем йӗркелӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аэропортра парковка тӑвассине те пӑхса хӑвармалла терӗ. Скворцов тӳремӗнче автомашина лартма вырӑн ҫукки пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Аэропортри юсав ӗҫӗсене тепӗр тӑватӑ ҫултан вӗҫлеме палӑртнӑ. Малашне рейссен шутне те ӳстересшӗн. Районсемпе хуласем иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Кӗҫнерникун Элӗксемпе Йӗпреҫсем патӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулчӗ. Предприятисене ҫитсе килчӗ, халӑхпа тӗл пулса калаҫрӗ. Элӗкри апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен предприятисем ура ҫинче ҫирӗп тӑраҫҫӗ, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫӑкӑртан асли ҫук тенӗ евӗрех Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳреве ҫӑкӑр комбинатӗнчен пуҫларӗ. Вырӑнти лару-тӑрӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хӑй куҫӗпе курса, хӑлхипе илтсе тата техӗмлӗ шӑрша туйса хакларӗ. Завода пырса кӗрсенех ҫӑкӑр шӑрши сӑмсана кӑтӑклать. Паянхи кун кунта ҫӑкӑр батонран пуҫласа пылак ҫимӗҫ таранах хатӗрлеҫҫӗ. Талӑкра вун-вун тонна продукци пиҫсе тухать. Пурнӑҫ таппипе тан утакан предприятире оборудованисене ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, ҫӗнӗ кӑмакасем туяннӑ. Кӑҫал вара кондитер конвейерне илме палӑртаҫҫӗ. Пирӗн продукци каять ытларах хамӑр магазинсене. Ҫӑкӑр енӗпе илсессӗн 90% юлать пирӗн Элӗк район райпо магазинсенче, 10% каять мӗнпе индивидуальный предпринимательсемпе тенде. А кондитерские изделия илсессӗн 40% каять кондитерские изделийӗнче частный предпринимательсем патне и 60% юлать пирӗн пата. Ял хуҫалӑх таварне туса илнипе танах ӑна тирпейлесе сутасси те пӗлтерӗшлӗ. Ҫӑкӑр пӗремӗк ҫеҫ мар, сӗт-ҫу, улма-ҫырла, аш-какай тата ытти продукцие те Элӗксем хӑйсемех туса илеҫҫӗ. Хамӑр вӑйпа ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫ тата та тутлӑрах теҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Ку сӑмахсене вырӑнти пасар та ҫирӗплетрӗ. Кам юлать кусен сирӗн? Хамӑр, арҫын. Хӑвӑр да? Ҫак О, молодцы. Пенсионер. Халь те ӗҫлеп халь те. Район кӑтартӑвӗсене вара анлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Муниципалитетра авариллӗ ҫуртра пурӑнакансене хӑтлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернипе пӗрех. Усӑ курман ҫӗрсене ӗҫе кӗртессипе те кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Экономика сӑн-сӑпатне вара парӑм пурри варалать. Коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн районӑн 2 миллион тенкӗ тӳлемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӑраха тӑсмасӑр йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗр шырамалла терӗ. Ларура. Ларура малашнехи тӗллевсемпе те паллаштарчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра районта ҫӗнӗ клуб тата бассейн тума палӑртаҫҫӗ. Михаил Игнатьев экономикӑна ытларах укҫа-тенкӗ илӗртме тӑрӑшмалла терӗ. Социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне йӗпреҫсем те пӗтӗмлетрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, муниципалитет кал-кал аталанать. Иртнӗ ҫул районта сакӑр инвестици проекчӗ ӗҫе кӗртнӗ. Районта туризм ыйтӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫавна май ятарлӑ маршрутсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра кунта ҫӗнӗ завод хута каймалла. Предприятинче чукун ҫул строительствинче усӑ куракан хатӗрсем кӑларӗҫ. Анчах та ҫитменлӗхсемсӗр мар. Йӗпреҫсем йывӑрлӑхсенчен кӑҫал хӑтӑлма шутлаҫҫӗ. Буинск поселокӗнче пирӗн 15 хваттерлӗ ҫурт ямаллаччӗ 2016 ҫулта. Ҫав ҫурта эпир ӑнӑҫлӑн хута яраймарӑмӑр хальлӗхе. Мӗншӗн тесессӗн подрядчикран айӑпӗпе подрядчик пире ӗҫсене вӑхӑтлӑ туса паманнипе ҫав ӗҫ кая юлса пырать. Но кӑҫалхи ҫул, кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта эпир ҫав ҫурта ӑнӑҫлӑн хута яратпӑр тесе шутлатпӑр, ҫынсем хваттерлӗ пуласса шанатпӑр. 2017-мӗш ҫул Чӑваш Енре Ача амӑшӗпе ашшӗн ҫулталӑкӗ ятпа иртет. Ҫемье ҫын пурнӑҫӗнчи чи кирли. Районта демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатмалла. Ӑс-хакӑл культурине, йӑла-йӗркене упрамалла, атте-аннене юратмалла, килӗштерсе пурӑнмалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Шупашкар районӗнчи Питӳкасси ялӗ ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап вырӑнне рекультиваци тӑваҫҫӗ. Темиҫе ҫултан кунта ешӗл курӑк ӳсмелле. Калӑплӑ ӗҫсене шӑпах кӑҫал экологи ҫулталӑкӗнче пуҫлама палӑртнӑ. Ӑна валли 2017-мӗш ҫулта бюджетран 122 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫитес ҫулта тепӗр 250 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Рекультиваци ӗҫӗсене еплерех пурнӑҫлассине правительство шайӗнче пӑхса тухрӗҫ. Питукасси ялӗ ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап пӑрахмалли вырӑнта рекультиваци икӗ тапхӑрпа иртӗ. Техника ӗҫӗсем тата биологи шайӗнчи ӗҫсем. Техникӑлла тапхӑрта полигонри ҫӳп-ҫапа лапчӑтса саркофага вырнаҫтарӗҫ. Ку ӗҫсем 2018-мӗш ҫулччен пырӗҫ. Тепӗр тӑватӑ ҫул вара биологи тапхӑрӗ пырӗ. Ун чухне нумай ҫул ӳсекен курӑк акма ҫӗр хатӗрлӗҫ. Тасалӑх, сывлӑх никӗсӗ. Пихтулин ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап купине тирпее кӗртсен ку тӑрӑхри санитарипе эпидемиологи лару-тӑрӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама май килӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев экологи ҫулталӑкӗнче ӗҫлемелли чылай терӗ. Ҫавна май тата виҫӗ объект тирпейлеме палӑртнӑ. Ҫутҫанталӑка упрама тата хисеплеме мӗн пӗчӗкрен вӗренмелле. Кӑҫал экологи ҫулталӑкӗнче ҫакӑн пек мероприятисем йышлӑ пулӗҫ-ха. Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрӗнче вӗсем пуҫланчӗҫ те ӗнтӗ. Кунта «Симӗс Раҫҫей» юхӑмра тӑрӑшакансем пулчӗҫ. Ачасене хӑйсен йышне кӗме йыхравларӗҫ. Пластик, хут тата кӗленче. Ҫӳп-ҫапа уйрӑм пуҫтармаллине халӗ ку ачасем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кун пек майпа каяшсене тирпейлесе тепӗр хут ӗҫе кӗртме пулать. Ҫак самантран «Симӗс Раҫҫей» экологи организацийӗнче вӑй хуракансем реабилитаци центрӗпе ҫыхӑну тытма сӑмах пачӗҫ. Пӗрле ыркӑмӑллӑх акцийӗсемпе ҫутҫанталӑка упрама вӗрентекен мастер-классем ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ вӗсем. Ачасем вара ӑпӑр-тапӑртан хитре япаласем тума май пулнине кӑтартрӗҫ. Ҫутӑ хутран, юрӑхсӑра тухнӑ дискран, хаҫатран, пластик савӑт-сапаран мӗн кӑна ӑсталаман шӑпӑрлансемпе вӗрентекенсем. Экологи ҫулталӑкӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ пирӗн валли. Пирӗн реабилитаци центрӗнче кӑҫал нумай тӗрлӗ мероприяти иртет. Субботниксем, субботниксенче ачасем те, сотрудниксем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак мероприятисем питӗ пӗлтерӗшлӗ пирӗн ачасене валли, мӗншӗн тесессӗн пӗр кӑтартасшӑн мӗнле ҫут ҫанталӑка перекетлемелле. Симӗс Раҫҫей юхӑмри чи хастар ҫамрӑксене парнепе хавхалантарӗҫ. Вӗсем Артек лагерьте канӗҫ. Ял ҫынни хӗл кунӗнче те кӗрӗк арки йӑваласа лармасть. Халӗ калӑпӑр тырӑ вӑрлӑхӗсене тӗрӗслес тапхӑр пырать. Республикӑри хуҫалӑхсен пӳлмисенче 48 000 тонна ытла вӑрлӑх упранать. Ку ҫураки ирттерме ҫителӗклӗ. 47 000 тоннин пахалӑхне тӗрӗсленӗ те ӗнтӗ, хальлӗхе 66 проценчӗ ҫеҫ тивӗҫтерет. Тыр-пула тасатса типӗтнӗ май вӑрлӑх пахалӑхне хӑпартма тӑрӑшаҫҫӗ. Элӗк районӗнче акӑ вӑл пӗр эрнере 28 процент ӳснӗ. Чи лайӑх кӑтарту вара Шупашкар районӗнче тыр-пулӑн 87 проценчӗ акма юрӑхлӑ. Патӑрьел тата Елчӗк районӗсенче вӑрлӑха хатӗрлес енӗпе хастар ӗҫ пуҫланӑ. Кунта вунӑ-вунпилӗк ушкӑн вӑй хурать. Чӑваш Ене Тутарстанран ӗҫлӗ хӑнасем килсе кайрӗҫ. Вӗсене Чӑвашри агрохолдингсен ӗҫӗ-хӗлӗ кӑсӑклантарать. Мӗнпе сывлаҫҫӗ, мӗнле ӗҫлеҫҫӗ текен ыйтупа ҫитнӗ усламҫӑсемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Ют ҫӗршывра кӑларакан юр-вара тӑван ҫӗр ҫинче туса илнипе улӑштармалла. Ҫак шухӑшран пуҫларӗ ҫавра сӗтелти калаҫӑва Михаил Игнатьев. Пирӗн ҫӗр ҫинче ӗҫлемелли килӗшӳ патне ҫитсен май пур таран пулӑшу кӳме хатӗр терӗ вӑл. Хӑнасен йышӗнче Тутарстанри Челны бройлер тата Агросила уҫӑ пӗрлӗхсен пайташӗсем. Чӑвашри Юрма агрохолдингпа килӗштерсе ӗҫлеме кӑмӑл пуррине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Хурӑнташлӑ республикӑран килнӗ хӑнасем асӑннӑ агрохолдинга пахаласа ӗлкернӗ. Ҫавра сӗтелти канашлу кӳршӗри тутарсемпе чӑвашсене пӗр ҫул ҫине тухма пулӑшмалла. Тутарстанда паянхи кун лайӑх ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Вӗсене 300 000 гектара яхӑн ҫӗр. Паянхи кун чӑх какайӗ кӑна вӗсем паянхи кун 120 000 тонна ытла туса илеҫ. Сахӑр завочӗ пур вӗсен. Сахӑр кӑшманӗнчен сахӑр тумалли завод. Унта вӗсем 136 000 ытла сахӑр кӑшманӗнчен сахӑр туса илеҫ паянхи кун. Чӑнах та вӑйлӑ ӗҫлесе пыракан предприяти. Паянхи кун вӗсем пирӗн республикӑна килсе пирӗнпе пӗрле ӗҫлеме эпир май туса парсан, паллах, ӗҫлеме килӗшни пирӗншӗн, пирӗн республикӑшӑн сӗре ку лайӑх тесе шутлатпӑр. Пирӗн акӑнман ҫӗрсем те пур паянхи кун. Кайӑк-кӗшӗк фабрикисем те ӗҫлеттерсе маллисем пур. Паян эпир вӗсемпе пӗрле пӑхса тухрӑмӑр. Вот паян ҫак пирӗн тӗлпулура пирӗн республика Пуҫлӑхӗ пирӗн умне лартнӑ задачӑсене ҫитес вӑхӑтра татса парсан эпир вара пӗрле ӗҫлесе каяпӑр тесе шутлатпӑр. Республикӑра вак тата вӑтам услам тӑвакансен иртнӗ пилӗк ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх пилӗк ҫула тӑсӑлакан сӑнавсем услам тӑвас ӗҫри ҫитменлӗхсемпе лайӑх енсене палӑртма тивӗҫ. Вӗсене тишкернӗ май пурнӑҫа кӗнӗ ҫӗнӗлӗхсен усӑлӑхӗ пуррипе ҫуккине асӑрхама пулать. Чӑваш Енри усламҫӑсен 33 проценчӗ суту-илӳре ӗҫлет. Ҫав шута автотранспортпа хуҫалӑхри техникӑна, куллен усӑ куракан япаласене сутакансем кӗреҫҫӗ. Кил-ҫурт таврашӗ сутас е вӑхӑтлӑха усӑ курма парас ӗҫре кашни пиллӗкмӗш организаци, кашни ҫиччӗмӗш уйрӑм предприниматель тӑрӑшать. Хӑй тӗллӗн ӗҫлекен усламҫӑсенчен ытларахӑшӗ ҫынсем е япаласем турттарса тупӑш тӑвать. Пайта тӑвакансем паян ҫавӑн пекех ҫурт таврашӗ ҫӗклессипе, промышленноҫе аталантарассипе кӑсӑкланаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр усламҫӑсем туса илнӗ тупӑшне пытарма хӑтланни куҫкӗрет. Пуҫарнӑ ӗҫ-хӗл ӑҫта вырнаҫнине тӗрӗс мар кӑтартакансем чылай. Тӗнчен кирек хӑш кӗтесӗнче ӗҫлесен те кашни усламҫӑ парӑмсем пурри пирки, ытти ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен калакан хыпар-хӑнара почта урлӑ илме тивӗҫ. Ҫыру илменни яваплӑхран хӑтармасть. Ҫавӑнпа та ӗҫ-хӗл вырӑнне час-часах улӑштаракансене тупма Пенси фончӗн тӗслӗхӗпе регистрациленӗ чухнех электронлӑ адреса палӑртса хӑвармалла тӑвасшӑн. Ҫак шухӑш саккуна ҫаврӑнсан Чӑвашстат сӑнавӗсен пӗтӗмлетӗвӗсем те тӗрӗсрех пулӗҫ. Электронлӑ мелсемпе усӑ курнӑ чухне интернетра суту-илӳ тунӑ чухне питӗ тимлӗ пулмаллине Шалти ӗҫсен министерстви пӗрмаях аса илтерсе тӑрать. Анчах серепене ҫакланакансем ҫав-ҫавах йышлӑ. Пӗлтӗр республикӑра интернет уҫлӑхӗнче хӑратса укҫа ыйтнӑ вунтӑватӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ултавҫӑсем ҫынсен уйрӑм страницисене ҫӗмӗрсе тус-юлташӗсене укҫа кирлӗ тесе ултавлӑ хыпар янӑ иккен. Паллах, интернет уҫлӑхӗнче палламан ҫынсемпе калаҫнӑ чухне асӑрхануллӑ пулмалла. Танатана лекме питӗ ҫӑмӑл. Шар курнисен йышӗнчен ытларахӑшӗ хӑй киревсӗр ӗҫ тунине тӑрӑ шыв ҫине кӑларасран хӑраса ултавҫӑсене укҫа е хаклӑ япала кӑларса тыттарнӑ-мӗн. Анчах та кунпа истори вӗҫленмен. Пӗрре укҫа илнипе ҫырлахас темен вӑрӑ-хурах. Ҫакнашкал лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкес пулсан ултавҫӑсем ыйтнине нихӑҫан та пурнӑҫламалла мар, асӑрхаттараҫҫӗ полици ӗҫченӗсем. Ватӑсене нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсав ӗҫӗн тӑкакӗсене саплаштарма малашне патшалӑх пулӑшӗ. Раҫҫей Правительствин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӑмӑллӑхпа 80 ҫул тултарнӑ тата 70 урлӑ каҫнӑ пенсионерсем усӑ курӗҫ. 70 ҫулхисем тӗп юсавшӑн пуҫтаракан укҫан 50 процентне кӑна тӳлӗҫ. 80 ҫула ҫитнисем вара пачах та тӳлемелле мар. Укҫа-тенке саплаштарма ҫӗршыв правительстви регионсене 2 миллиард тенкӗ ытла куҫарса панӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Ене 8 миллион та 336 пин тенкӗ тивнӗ. 74 ҫул каялла Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче чи пӗлтерӗшлӗ ҫӗнтерӳсенчен пӗри пулнӑ. Совет салтакӗсем Сталинград хулине тӑшманран хӑтарнӑ. Хӗрӳ ҫапӑҫусене 2 миллиона яхӑн ҫын пуҫне хунӑ. Питех те хакла кайса ларнӑ ҫур ҫула пынӑ хирӗҫтӑру. Анчах та ҫакӑнта иккӗмӗш тӗнче вӑрҫин шӑпи татӑлнӑ. Сталинградри ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн совет салтакӗсем каялла чакмасӑр тӑшмана сывлӑш ҫавӑрма памасӑр анӑҫалла хӳтерме пуҫланӑ. Пӗр эрнерех Гитлер промышленноҫ енӗпе пӗлтерӗшлӗ хулана тыткӑна илесшӗн пулнӑ. Анчах Хӗрлӗ Ҫар фашистла Германи чаҫӗсене пысӑк ункӑна ҫавӑрса илнӗ. Тӑшман ункӑран тухасса шанса 200 кун хаяррӑн ҫапӑҫнӑ. Сталинградра совет салтакӗсем ҫӗнтерни фашистсемшӗн пысӑк кӗтменлӗх пулса тӑнӑ. Ҫак самантра Хӗрлӗ Ҫар вӑрҫӑри стратеги пуҫарулӑхне хӑй ҫине туртса илнӗ. Ҫапӑҫусенче хастарлӑх кӑтартнӑшӑн 2000 чӑваш салтакне Сталинграда хӳтӗленӗшӗн медаль парса чысланӑ. Вӑрҫӑ кунӗсем ҫинчен халӗ эпир ытларах чухне истори кӗнекисенчен е илемлӗ литературӑран пӗлетпӗр. Чӑваш ҫыравҫисем те вӑрҫӑ хирӗнче хӑйсем курни-илтни ҫинчен чылай сӑвӑ-калав хайланӑ. Петӗр Хусанкайӑн «Таня» поэми шӑпах ҫавсен йышшинчен. Ҫак кунсенче чӑваш халӑх поэчӗ ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитрӗ. Хусанкая Чӑвашра та, поэт ҫуралса ӳснӗ тӑванла Тутарстанра та чысларӗҫ. Эрне кун вара Шупашкарта Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче Петӗр Хусанкая халалланӑ сумлӑ уяв пулчӗ. Ҫывӑр аптраман тавраш юрӑ сӑмахӗсене кашниех пӗлет-тӗр. Каҫсерен чӑваш пепкисене вӑл тӗлӗк тӗнчине ӑсатнӑ. Петӗр Хусанкай ҫак сӑвӑ йӗркисене вӑрҫӑ хыҫҫӑнах ҫырнӑ Аптраман тавраш кӗнекине кӗртнӗ. Чӑваш ачисене вырӑспа тӑванлашма, тутарпа вара туслашма пиллесе хӑварнӑ. Чӑн ҫултан ҫеҫ пӑрӑнмалла мар тенӗ. Унӑн ячӗ нихӑҫан та сӳнмест. Чӑваш Енре анчах мар, пӗтӗм тӗнче шайӗнче те. Мӗншӗн эп апла калатӑп? Эсир питӗ пӗлетӗр, вӑл хӑйӗн пурнӑҫӗнче питӗ нумай ырӑ ӗҫсем тунӑ. Чӗре хушнипе, чунӗ хушнипе, хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмӗ яланах ҫӳллӗ шайра пулнипе тӗрлӗ тӗслӗ чӑваш сӑввисене, калаҫӑвӗсене тӗнче шайӗнче мӗн тери чӗлхе пур, нумай 50 ытла чӗлхе ҫине вӑл куҫарнӑ. Петӗр Хусанкай тӑрӑшнипе чӑваш поэзийӗ чечекленсе аталанса пынӑ. Вӑл литературӑна тарӑн шухӑшлаттаракан хайлавсемпе, тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентекен сӑвӑсемпе пуянлатнӑ. Ӗҫшӗн ҫӑпаташлас ҫитмене тавра чӑваш тапса сикмӗ-ши? Ҫӗр ҫӗмрӗлсе ванса пӗтмӗ-ши? Ҫичӗ ютсен ҫилли ҫитмӗ-ши? Ҫыравҫӑсемшӗн чи пахи вӗсен сӑввисене мӑнукӗсем аса илсе пӗр-пӗрне каласа пани, нумай-нумай ҫул хушши асра тытса пулас ӑрусене вӗрентни. Паллах, юрататӑп. Таня поэмӑна тӗслӗхрен амӑшне каларӗ хӗрӗ. Вӑрттӑн, ерипен, эп вӑрҫа каятӑп терӗ. Маншӑн ан шиклен. Хусанкай сӑввисене питӗ кӑмӑллатӑп. Ҫавӑн пек унӑн сӑввисен пуххинчен чи асра юлаканни вӑл манӑн «Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр». Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе ӑс-хал мулне, кӗнекеҫӗсем ҫыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Манӑн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Мана питӗ килӗшеҫҫӗ Хусанкайӑн сӑввисем. Эп чӑваш ачи саватӑп хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне. Вӑл кипке те ман сӑпка та, ӑна манмӑп ӗмӗрне. Петӗр Хусанкай ячӗ чӑваш литератури тӗнче шайне тухнипе тачӑ ҫыхӑннӑ. Вӑл Шекспирӑн, Пушкинӑн, Грибоедовӑн, Лермонтова тата ытти ҫыравҫӑсен сӑввисене куҫарса наци культурине пуянлатнӑ. Чӑваш халӑхӗн тӑван ҫӗршыва парӑннӑ ывӑлӗ малашлӑхра та нумай ҫынна вӑй-хӑват парса тӑрӗ. Эрне кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗнче Сочи хулинче Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивальне ирттерме палӑртнӑ. Унта 150 ытла ҫӗршывран 20 пин хастар яш-кӗрӗм пухӑнӗ. Форума 18 ҫултан пуҫласа 35 ҫулчченхи ҫамрӑксем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӑмӑл пуррисен ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен фестиваль сайтӗнче пӗлтермелле. Тӗплӗнрех Анастасия Алангина каласа кӑтартать. 70 ҫул каялла Пӗтӗм тӗнчери демократишӗн кӗрешекен ҫамрӑксен федерацийӗ пуҫарса янӑ ҫамрӑксемпе студентсен фестивалӗ кӑҫал 19-мӗш хут иртӗ. 1957-мӗш тата 1985-мӗш ҫулсенче вӑл Совет Союзӗнче пулнӑ. Шӑпах 32 ҫул каялла Мускавра иртнӗ фестивале Шупашкарти коопераци институчӗн ректорӗ Валерий Андреев хутшӑннӑ. Калӑпӑшлӑ уява хатӗрлесе ирттерме пулӑшнӑшӑн ятарлӑ паллӑ та тивӗҫнӗ вӑл. 85-мӗш ҫулта как раз вырӑсла каласан перестройка, гласность пуҫланса кайнӑ. Ҫавӑнпа та ытти ҫӗршывран килнӗ ҫынсене питӗ интереслӗ пулнӑ. Мӗн вӑл Совет Союзӗнче иртет. Эп ун чухне ӗҫлесе руководитель интерклуба. И ҫав интерклубра кашни кунах пирӗн тӗлпулусем иртсе. Вот пӗр тӗлпулу пӗтӗм ҫӗршывра пурӑнакансем пурте пӗлнӗ артист, певец, киноартист, певец тоже Динрит. Эпир унпа кашни кун икӗ кун каҫхине пӗр 4-5 сехет хушши, наверное, тӗл пулса калаҫса ларнӑ. Шел пулин те, тепӗр ҫулталӑкран ӑна уже ҫӗр ҫинче уже паян пурӑнмасть. Кӑҫалхи фестивале хутшӑнма Чӑваш Республикинчен чи пултаруллӑ 125 ҫамрӑка тата 70 волонтера суйласа илӗҫ. Пирӗн делегацие посол пулса Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова ертсе пырӗ. Фестивале хутшӑнма май пулни кашни ҫамрӑка ӑс-тӑнпа тӗнче курӑмне аталантарма, ют чӗлхесене вӗренме хистет, палӑртрӗ вӑл. Тӗнче шайӗнчи уява Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Татьяна Григорьева кайма шутлать. Я уже зарегистрировалась в качестве участника. Эпӗ фестивале хутшӑнас тесе регистраци тухнӑ. Форумри пур мастер-класа ҫитсе курасшӑн, паллӑ ҫынсемпе паллашасшӑн, ют ҫӗршывсемпе Раҫҫейри регионсенчен ҫӗнӗ туссем тупасшӑн. Михаил Игнатьев чӑваш ҫамрӑкӗсене яланах ыркӑмӑллӑхпа ӗҫченлӗхшӗн хакланине палӑртрӗ. Ҫамрӑксен фестивальне хутшӑнас текенсене ӑнӑҫу суннӑ май вӗренӳре, наукӑра, пултарулӑхра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ яшсемпе хӗрсене стипенди тивӗҫнӗ сертификат парса чысларӗ вӑл. Вӗрентекен вӑл професси кӑна та мар. Вӑл чун туртни тата пурнӑҫ йӗрки, тет Хеония Максимова. Хӑйӗн ҫулӗсене пытармасть вӑл. 70 ҫулхи вӗрентекен ҫамрӑк ӗҫтешӗсемпе те, электронлӑ ӗмӗрте ҫитӗнекен вӗренекенӗсемпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлет. Тава тивӗҫлӗ ҫынпа Дина Кустова паллаштарать. Вӗрентекен профессине суйласа илесси Синер хӗрӗшӗн ӑнсӑртран пулман. Учитель ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗскер Элӗк шкулне ылтӑн медальпе пӗтерсенех Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтне вӗренме кӗрет. Чун тӑван тавралӑхах туртнӑран алла диплом илсенех Крымсарайка шкулӗнче вӗрентекен ӗҫне кӳлӗнет. Ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа туса пыракана районта та асӑрхаҫҫӗ. Кӗҫех вӑл комсомолӑн районти комитетӗнче ӗҫлеме пуҫлать. В самом начале пути. Малтан ҫамрӑк чух учитель профессине ӑнлансах суйламан. Паян вара ҫак ӗҫрен лайӑхраххи ҫук та пулӗ тесе шутлатӑп. Тӗрлӗ ҫулсенче эпӗ профессине ылмаштарса та пӑхнӑ. Анчах та шкул маншӑн тӑван кӗтес. Ҫирӗммӗш ҫулсенче кунта ман атте вӗреннӗ. Кунтах вӑл ӗҫленӗ те. Математика, физика урокӗсене ертсе пынӑ. Хиония Максимовӑшӑн ашшӗ паян та тӗслӗх вырӑнӗнче ачасене пӗлӳ памалла ҫеҫ мар, пурнӑҫ йывӑрлӑхӗсене те ҫӗнтерме вӗрентмелле тет. Хӑйӗн ҫамрӑк ӗҫтешӗсене те ҫак чӑнлӑха ӑша хывтарать. Кашни урока тӗплӗн хатӗрленет вӑл. Вӗренекенӗсен кашни ҫитӗнӗвӗшӗн чунтан савӑнать. Вӗсемпе пӗрлех пӑшӑрханать, йывӑр лару-тӑруран тупмалли ҫул шырама пулӑшать. Шкулта аслӑ ӑрури педагогсем те пӗрле ӗҫлемелле, ҫамрӑккисем те пӗрле ӗҫлемелле. Хӑйсен опытне аслӑ ӑрусем ҫамрӑккисене парса тӑмалла. Ман шутпа, пирӗн Хиони Гурьевна вӑл ҫамрӑк учительсемшӗн пирӗншӗн те ырӑ тӗслӗх пулса тӑрать. Эпир ӗҫленӗ чухне те ун ҫине пӑхса ӗҫлетпӗр, ҫамрӑксене те шкула илнӗ чухне Хиони курнӑ пек пулмалла тетпӗр. Яланах эпир унпа пӗрле ачасене математикӑна вӗрентетпӗр, шутлама вӗрентсе пыратпӑр. Хиони Гурьевна питӗ тӑнлӑ. Пире пулӑшакан яланах учитель тесе калас килет. Эпир хамӑр та учитель тетпӗр, анчах вӑл пирӗншӗн тата учитель пулса тӑрать, пире вӗрентсе пырать. Мӗн ӗҫ тумалла, мӗнле мӗн тумалла, эпир унтан нумай пулӑшу ыйтатпӑр. Вӑл яланах пире хаваспах пулӑшать. Юратнӑ ӗҫе тунӑ чухне чунпа канатӑн, кӑмӑл та ҫӗкленет тесе пӗлтерет Хиония Максимова. Кӑҫал ачасене пӗрремӗш класа ярас текен ашшӗ-амӑшӗн килтен тухмасӑрах электронлӑ майпа заявлени ҫырма май пур. Ку чи малтанах, паллах, хуласенче пурӑнакансене пырса тивет. Мелӗ ансат та, вӑхӑт та перекетленет. Ҫак кунсенче Шупашкарта ҫеҫ 2000 ытла ҫын регистраци тухнӑ. Елизавета Зайцева кун пирки тӗплӗнрех пӗлет. Ҫӗнӗ автоматизациленӗ йӗркене хулари пур шкулта та ӑша хывнӑ. Вӑл пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫлет. Регистраци тухма икӗ-виҫӗ минут иртсе каять, палӑртаҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗ. Енчен те электронлӑ майпа заявлени тӑратсан документсене ҫичӗ кун хушшинче шкула илсе ҫитермелле. Унсӑрӑн черетрен кӑлараҫҫӗ. Паян ултӑ-тӑхӑр сехетрен пуҫласа ашшӗ-амӑшӗсем ҫав майпа, электронлӑ майпа хӑйсен ачисене пӗрремӗш класа илме регистрациленме пуҫланӑ. Тӑххӑртан пуҫласа 11-ччен 140 заявлени. Заявление пуҫтарнӑ та ӗнтӗ. Иртнӗ ҫулсенче ашшӗ-амӑшӗсем каҫран черет тӑрса шкултах ҫывӑрнӑ тенӗ пек ачисене шкула илмешкӗн заявлени ҫырнӑ пулсассӑн, вӑхӑт ирттернӗ, черетре тӑнӑ пулсан халь, паллах, ҫакӑ мел питӗ вӗсене, вӗсен вӑхӑтне те перекетлет. Ҫак программӑпа ӗҫлеме пӗлмесен вара унчченхи пекех шкула пырса заявлени пама май пур. Кашни вӗрентӳ учрежденинче ку енӗпе ӗҫлекен оператор пур. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, малашне ҫак йӗркепе пур вӗрентӳ учрежденийӗ те ӗҫлеме пуҫлӗ. Заявленисене ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, купӑста шӑхлич калаҫҫӗ. Халӑх инструменчӗсен Эревет ансамблӗ 35 ҫул куракана тӗлӗнтерет. Пултаруллӑ та хастар юрӑ-кӗвӗ ӑстисем патӗнче эпир те пулса куртӑмӑр. Эревет ушкӑна ҫӳрекенсен аллинчи музыка инструменчӗсем чунлӑ тейӗн. Хӑйсен кӗвӗ-ҫеммипе самантрах пурне те темле асамлӑх тӗнчине илсе ҫитереҫҫӗ. Ӑсталӑх лаҫҫи вара Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче вырнаҫнӑ. Ҫак пысӑках мар пӳлӗмре 35-мӗш ҫул ачасем музыка тӗнчине пӗрремӗш утӑмсем тӑваҫҫӗ. Маншӑн Эревет вӑл иккӗмӗш кил. Эп шутланӑ даже, может быть, пӗрремӗш кил вӑл. Мӗншӗн тесен ман кунта пурнӑҫ ҫак ачасемпе 25-рен пуҫласа хальччен нумай пулмасса 60 тултартӑм. Сергей Федотов вара кирек кама та юрӑ-кӗвӗ авӑрне ҫавӑрттарса илме пултарать. Акӑ мана та алла нихӑҫан та музыка инструментне тытса курман ҫынна ҫӑмӑллӑнах кӗвӗ калама вӗрентрӗ. Ман алӑра ҫатӑркка вӑл Сергей Федотов ӑсталанӑ пӗрремӗш музыка инструменчӗ шутланать. Паян вара Эревет ушкӑнра калакан инструментсене шутласа та пӗтерейместӗн. Балалайка, мӑн сасӑллӑ сӗрме купӑс, параппан, кӗсле, шӑхлич, шӑпӑр пӗтӗмпе 30 тӗрлӗ музыка инструменчӗ кунта. Вӗсенчен чылайӑшне Сергей Федотов хӑйӗн ылтӑн аллипе ӑсталанӑ. Вика Викторова пиллӗкмӗш класра вӗренет. Уншӑн купӑс чи ҫывӑх юлташ пекех. Эревете вӑл тӑваттӑмӗш ҫул ҫӳрет. Эрнере пилӗк хутчен уроксем хыҫҫӑн алла купӑс тытса хӑй ӑсталӑхне туптать. Юратнӑ вӗрентекенӗ Сергей Федотов вара хӗр пӗрчие ку ӗҫре пулӑшса пырать. Эревет ушкӑнта эпир купӑспа ҫеҫ каламастпӑр, юрлатпӑр, ташлатпӑр. Нумаях пулмасть эпир Мускавра пултӑмӑр. Унта эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Ҫакӑнпа эпир мухтанатпӑр. Хамӑр ҫӗршывра ҫеҫ мар, чикӗ лешӗнче иртекен конкурс-фестивальсенче те эреветсем тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ, час-часах малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Ют ҫӗршывсене те кайса килме тӳр килчӗ пирӗн. Вот эпир ҫак Турцинче тӑватӑ хут пултӑмӑр. Турцинче вот икшер хут пултӑмӑр Францинче, Германинче. Вот ытти ҫӗршывсене каласассӑн Итали, вот Венгри, Словения, Словакия, Дания, Швеция, Финляндия. То есть урӑхла каласассӑн ҫак леш еннелле 13 ҫӗршыва карса килме тур килчӗ пирӗн. 35 ҫулхи Эревет яланах ҫамрӑк, кунти йыш та хутшӑнсах пырать. Акӑ шӑпӑрлансем те алла кашӑк тытса юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе паллашаҫҫӗ, ҫакӑн пек ҫутӑ та пархатарлӑ тӗллев патне ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫитес шӑматкун нарӑсӑн 11-мӗшӗнче Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупу иртет. Хула ҫыннисем те, ялта пурӑнакансем те паллах старта тухма хатӗрленеҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем иртнӗ ҫулхи кӑтартусене шута илсе кӑҫал 13 000 ҫынран кая мар чупасса шанаҫҫӗ. Шупашкарти ӑмӑрту кӑҫал пӗлтӗрхи пекех аэропорт ҫывӑхӗнче иртӗ. Нарӑсӑн ҫиччӗмӗшӗнчен пуҫласа йӗлтӗрҫӗсене «Энергия» ятлӑ ачасемпе ҫамрӑксен шкулӗнче регистрацилеме пуҫлӗҫ. Ҫавӑн пекех нарӑсӑн 11-мӗшӗнче 8 сехетрен 11 сехетчен вырӑнта та ҫырӑнма май пулӗ. Ӑмӑртура йӗлтӗрҫӗсем 3, 5, 10 ҫухрӑмлӑ дистанцире вӑй виҫме пултарӗҫ. Шӑнсан кӗрсе ӑшӑнмалли палаткӑсем те пулӗҫ. Ӑмӑрту ытти ҫулсенчи пекех ытти тӑрӑхсенче те иртӗ. Мала тухнисене медальсемпе, асӑнмалӑх парнесемпе чыслӗҫ. Наци телевиденийӗ те сире ҫирӗп сывлӑх сунать. Канмалли кунсене усӑллӑ ирттермелле пултӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.